Jadi hari ni kita akan borak tentang sekali lagi seks addict. Because tonight will be the night that I will fall for you over again. Mahkamah Persekutuan memutuskan yang bekas Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq bersalah atas tuduhan sahabat melakukan pencaemanan dana sebuah parti politik dan menyalahgunakan wang sumbangan sebanyak RM120,000 untuk kempen PRU yang lepas pada 9 November 2023 dan dijatuhkan hukuman penjara selama 7 tahun beserta sebatan 2 kali dan juga denda 10 juta. Jadi hari ini kita akan bincangkan reaksi anak muda terhadap putusan mahkamah terhadap Syed Saddiq. Bersama saya hari ini ialah Nat. So, hi guys, nama saya Nadila. Saya merupakan pelajar ijazah sarjana muda Sains Politik tahun 3 UKM. Apa reaction Nat dekat kes Syed Saddiq ni sebenarnya? Kalau ikutkan, rasa macam memang kalau kita tengoklah dekat X kan, platform X dan sebagainya, kita memang nampak yang orang ada cakap like kes dia ni probably memang akan disabitkan hukuman tu lah. And kalau nak ikutkan, tak kata terkejut tu, tak juga. Tapi rasa macam, oh okay, kita dah boleh agak dia akan jadi macam tu lah. So rasanya kenapa agak macam tu? I rasa sebab dia pun kalau kita tengok kes-kes kronologi kes ni kan, kita pun nampak yang memang dia punya kes ni bukanlah dia ada cakap yang ketika pimpinan Muhyiddin Yassin orang cuba jatuhkan dia dan sebagainya. I mean like he's being that, playing that narrative quite sometimes jugalah. But then like kalau kita tengok lepas dia mahkamah jatuhkan tu, dia tak ada dia terus appeal. But then like orang kata dia macam menerima juga dia punya stance, I mean like hakim punya stance yang dia disabitkan kesalahan lah. So macam tu lah. So kita tahu like Syed Saddiq ni kalau ikutkan belum orang kata dikenakan hukuman tu lah, maksudnya belum penjara semua tu, tapi dia dah letak jawatan sebagai presiden muda. So Nat setuju ke tak, ataupun ada macam option yang pihak akan baca lah. So kalau macam ikutkan A is tak lah, sebab kalau macam tak salah lawan lah ke wujud sebagai presiden kan. B dia macam pengecut lah, dia cepat-cepat letak jawatan. C dia hormat pendirian dia lah, dia stay out sampai dia terbukti dia tak bersalah lah. So D is yes sebab muda nak ribut, ataupun E sendiri macam Nat sendiri tak pasti. So which one? I rasa I lebih sokong kepada yang C. I hormat prinsip dia sebab kita tahu Syed Saddiq ni figura yang selalu macam macam menunjukkan diri dia tu ialah orang yang jenis yang walk the talk dan sebagainya. Dia jenis orang yang kata berprinsip dan sebagainya. Sebab kalau kita tahu like waktu dia tiba-tiba tarik diri daripada kerajaan perpaduan dan sebagainya, dia kata sebab dia tak boleh kompromi dengan few issues dan sebagainya. So bagi saya lah, personally saya rasa memang dia orang yang berpegang pada prinsip. Sebab dia tahu like tak rasa saya ada like satu statement dia pun cakap yang muda lebih besar daripada diri dia, in which saya rasa baguslah macam tu, sebab you tahu yang you kena prioritize your party instead of you. And kita pun boleh nampak lepas dia bagi dekat pembangku di Amira Aisyah tu, muda pun sekarang ni macam ada kerjasama dengan parti luar dan sebagainya. So yeah, I think it's a very berprinsip lah, I kata dia punya move untuk step down daripada presiden. So kalau ikutkan macam Syed Saddiq ni dia dijatuhkan 2 pertuduhan, tapi kalau kita tengok macam kita punya timbalan Perdana Menteri Zahid Hamidi, dia lebih daripada 47 tapi terlepas. So apa opinion Nat lepas tu? Do you think sebenarnya kerajaan Madani ni sebenarnya dia tak adil ataupun kurang? Okay, I selalu beranggapan macam ni tau, whatever kehakiman dan badan kehakiman buat dan sebagainya, sepatutnya sebab bagi saya personally saya merasakan yang kita ni selalu dimomok-momokkan dengan naratif yang kerajaan akan campur dengan urusan kehakiman, orang kata anything yang happen macam kes-kes ke apa ke, kerajaan akan campur tangan dan sebagainya. Sebab kita selalu dibawa naratif sebegitu. So jadi bila orang kata tak kena dengan tekak kita akan macam oh this is not fair, ada campur tangan dan sebagainya. But sampai bila kita nak orang cakap ada that kind of
pembawaan atau orang kata naratif lah, yang whatever decision yang dibuat oleh kehakiman tu akan berkait dengan kerajaan dan sebagainya. So I rasa memang kalau ikutkan badan perhakiman dan lawyer yang mewakili semua tu, I rasa diorang tahu what orang cakap macam apa yang ada dalam sebab tu dalam perundangan tu memang itulah. Kalau betul dia dibukti bersalah, dia akan bersalah lah. Sebab kalau kita tengok kerajaan Madani sekarang ni pun diorang pun dari segi perundangan lah kan, kita nampak macam kes Sulu dan sebagainya, diorang pun proaktif dalam membawa isu-isu tu dan cuba orang kata build up a very concrete badan kehakiman dan perundangan lah. So personally saya merasakan sebab yelah kalau betul lah Syed Saddiq tak bersalah, mungkin dia boleh sekarang dia tengah appeal, mungkin mahkamah akan mengatakan sebaliknya. But if let's say memang dah ada bukti yang dia bersalah ke apa, I tak rasa kita patut keep on blaming the government instead. Sebab ada yang kata, yang ada huru-hura kata yang dia kena macam tu sebab dia keluar kerajaan perpaduan dan sebagainya. Sebab I think that is something yang build up from the narrative from the media lah, instead of memang kita tahu hakim tu a very wise man, dan juga lawyer representative dia pun Gobi pun daripada kerajaan perpaduan, I mean like Pakatan Harapan. Betul. So it is something yang kita kena orang kata fikirkan betul-betul, adakah memang segala keputusan mahkamah dalam Malaysia ni memang semuanya akan akan ada campur tangan kerajaan. Itu something I don't think like orang selalu cakap, sebab orang selalu beranggapan benda macam tu je akan jadi, instead of memang kehakiman yang setuju, pihak mahkamah yang setuju. Itu yang kita susah nak telan, sebab kita dah dibawa naratif ni agak lama. Alright, so bila ada macam this kind of case yang melibatkan Syed Saddiq, sebab Syed Saddiq pun is orang muda yang masuk dalam politik, so benda ni menyebabkan anak-anak muda kita macam dah serik ke nak masuk politik ke? So how? Bagi saya, Syed Saddiq, I mean like as for now dia adalah one of good role models lah kan, untuk anak-anak muda join bukan parti muda, anak-anak muda untuk join politik lah. Tapi kita kena faham yang biarpun beliau berada dalam arena politik, tapi still ada a few politician yang muda yang masih lagi orang kata still menarik minat anak muda. And kita pun nampak sekarang ni banyak je aktivis-aktivis mahasiswa yang macam ke depan bawa-bawa isu dan sebagainya kan. Untuk kata yang anak muda akan terus serik dalam arena politik tu, saya tak rasa begitu. Cuma mungkin akan ada a shift. So sekarang ni bagi saya Syed Saddiq tu is a very sebab dia sangat very informative daripada social media dan sebagainya tau. So kalau dia tak ada tu, mungkin anak muda mungkin sedikit minoriti yang mungkin akan rasa macam, oh okay, Syed Saddiq dah bersalah, so like I don't think like politics works for me. Mungkin akan ada macam tu. But still, bagi saya anak muda kena faham yang landscape politik Malaysia ni luas. Dia tak tertakluk kepada satu figura je, sebab banyak lagi yang ada. Mungkin kalau saya punya pendapat, maybe like urban areas maybe akan lebih lihat kepada Syed Saddiq as a figura, but maybe like bahagian-bahagian lain akan lihat figura politik yang lain. Betul. Untuk diorang ceburi bidang politik. Betul. Macam tu. So is it kita akan lihat or not like satu fenomena yang this generation, young generation ni dia tak berapa macam ambil tahu pasal politik, not only menceburi lah, tapi nak mengambil tahu pasal politik pun macam dah berkurangan bila ada kes macam ni. Faham. I rasa personally mungkin akan ada. Nak cakap tak ada langsung tu, tak. Tapi sebab Syed Saddiq pun masih ongoing, masih lagi vokal dan sebagainya. Sebab dia pun ada maklumkan yang dia tetap ahli parti muda. Cuma dia step down daripada jawatan dia. So mungkin anak muda akan mula merasakan yang mungkin ada dua lah possibility. The first one is diorang tahu like if you come into politics, you need to be orang kata like very responsible dan sebagainya. Mungkin itu orang ambil sebagai pengajaran lah. Dan untuk kata anak muda, mungkin another side of it ialah Syed Saddiq, orang still cakap yang kerajaan campur tangan dan sebagainya. Orang still akan ada that one feeling untuk fight,
dia merasa macam like, oh, what happened to Syed Saddiq tu, benda tu tak patut jadi. Sebab yelah, dia pernah jadi bekas menteri dan sebagainya. Dia memang nak bawa reform daripada parti dia sendiri kan, muda kan. Dia nak bawa politik baru kan. So itu something yang mungkin akan ada orang yang setuju dan tak setuju lah. Tapi kalau personally I rasa benda tu anak muda takkan serik lagi. Sebab macam yang saya cakap sebelum ni, arena politik Malaysia ni sangat luas. Alright. So kalau lah macam anak muda, diorang sendiri macam takut nak masuk politik semua tu. So macam mana sebenarnya mereka ni nak bersuara sebenarnya? Okay. Sebab kalau kita faham konteks politik kan, ada setengah anak muda menggunakan platform social media, ada yang memang mula beradvokasi dari IPT, sekolah dan sebagainya kan. Sebab sekarang ni kalau kita tengok banyak juga inisiatif-inisiatif kerajaan, NGO dan lain-lain yang diorang mula start perkenalkan demokrasi, sekolah demokrasi dan sebagainya lah. So nak kata anak muda tu dia rasa takut bila nak ceburi bidang politik tu, it is something yang okay, saya tahu mungkin akan ada rasa takut kalau kena intimidasi lah, especially when you are still studying dan sebagainya. That's it, one point. And the second one, maybe diorang akan takut like, you know, parents or maybe like their surroundings kan, macam tak support. Betul. Itu benda yang I rasa anak muda mungkin akan takut. And last is, diorang willing to take the risk or not. So once you involve in this political arena, yang I perasan memang kita akan nak tak nak take the risk lah, whatever happen to us. Sebab kalau kita nampak kan macam figura-figura aktivis, contoh macam Adam Adli, dia aktivis mahasiswa and then like right now dia timbalan Menteri Belia dan Sukan. So tengoklah macam mana dia kena pernah ditangkap dan sebagainya kan. Betul. And I rasa itu something yang tak semua orang willing to do and to take the risk lah. Bagi I, whatever comes into politics is always a risk lah. So anak muda nak serik tu, I rasa it's up to you untuk determine like how you punya perjalanan politik. Ada setengah orang memang kan politik kan banyak layer kan, ketua cabar, ketua pemuda dan sebagainya, dia akan climb up slowly lah. Or dia akan berjalan yang susah, which is you akan faham daripada grassroots punya problem, macam like you masuk dalam dunia aktivisme, you betul-betul berada dalam arena politik yang kecil dulu and then climb up ke atas lah, macam tu. Okay, tadi macam nak cakap like nowadays pun ada macam mahasiswa yang orang kata bersuara, yang orang kata ada yang ceburi dalam politik, macam dalam parti-parti, macam kan parti-parti tu kan dia ada macam organisasi sayap kecil mahasiswa dia. Ya, sayap. So macam mana like Nat boleh macam maybe observation Nat sendirilah pada anak muda yang join pada politik, ataupun kalau tak join pun maybe diorang ambil tahu. So what's your opinion, your observation? Mungkin ada di kalangan yang berada dalam parti at a very young age, mungkin sayap mahasiswa ke, sayap anak muda ke, diorang join tu maybe sebab the influence of family. Tak nafikan lah kan. And then like secondly, maybe diorang memang betul-betul nak ceburi bidang politik lah. And I rasa kalau kita tengok lah kan, macam parti politik yang ada sayap anak muda dan mahasiswa ni, kita boleh lihat yang ada maksudnya diorang cakna dengan isu-isu yang berlaku and diorang stand up untuk bersuara lah. Tapi like diorang, orang kata mewakili anak muda lah. But every party have their own ideology, dan saya tak rasa semua parti membawa isu kadang-kadang ataupun naratif yang sama. Macam UMNO maybe sekarang diorang tengah membawa bebaskan Najib dan sebagainya. Maybe mahasiswa muda samalah mungkin untuk stand up for Syed Saddiq dan sebagainya. Keadilan mungkin mahasiswa dia buat lain, sayap anak muda dia buat lain. So it's different ideology of party, so different upbringing lah yang sayap anak muda dia orang bawa. I mean like, sebab kalau nak kata dia orang fokus isu nasional pun ada. So ada je saya tahu like a few sayap muda yang macam mahasiswa dengan anak muda yang cakap pasal isu-isu nasional, tapi ada yang macam lebih fokuskan kepada isu mahasiswa, isu-isu universiti yang lebih more orang kata dekat dengan diorang, macam tu. Alright, so maybe like Pia boleh add on lah, macam
sebenarnya kan bila dalam macam parti politik ke ataupun maybe NGO lah, sebenarnya macam mana nak manage dana tu sebenarnya, like wisely, supaya kita tak macam, kalau senang cakap tak kantoi lah. Tak kantoi. Okay, I rasa it's all about transparency lah kan. Yeah. Whatever dana yang dapat, you buat kutipan, you dapat dan sebagainya, kena submit the audit, benda-benda. I think like everyone knows like you need to do this and that, Yeah. but it's you yourself and the party and the organisation yang sendiri nak buat ke tak benda tu. Betul? Faham tak? Betul. Sebab everyone has their own stance. Diorang rasa macam like, okay, if let's say like submit an audit and then like ada transparency, benda tu leceh dan sebagainya, but you nak gain trust from the public. Betul tak? Betul. Dana tu pun, if let's say you buat kutipan from the public, so the public needs to know where the money akan end up. Betul? I think it's all about transparency lah. So sekarang ni, kalau if let's say dia kutip pun and dia kata dia guna untuk parti ke, organisasi ataupun dia sendiri ke, tapi untuk serve the rakyat ke, I don't think like people will be so angry or like macam akan judge dia tu. Maybe akan ada lah few, but then like everyone akan support sebab you tahu you berkhidmat kepada rakyat balik lah. Betul. So it is something yang I rasa like every NGO, parti politik tahu benda tu. It's not about just like macam, oh, susunannya semua tu I rasa kita semua dah tahu. When we start up our own NGOs ke parti politik, kita dah tahu like we need to do this and that. So it's up to the leader and orang kata yang ahli dalam tu lah untuk tentukan macam mana dia nak uruskan dana tu. Alright, so kita pergi pada the last one lah. As we know, kita punya Perdana Menteri sekarang pernah disabitkan kesalahan and then undergo orang kata prison punya punishment semua tu, tapi dapat pengampunan lah. Betul. So Syed Saddiq pun sekarang macam tu juga dikenakan hukuman, but now he's going through appeal lah, rayuan. Yeah. So is it mungkin benda ni macam dia akan mematangkan Syed Saddiq not only as a debater tapi maybe as a politician also lah. So what's your opinion dalam benda ni? Kalau saya ada baca juga ke dekat social media yang orang cakap yang Syed Saddiq ni bakal jadi Perdana Menteri lah sebab dia ikut path macam Prime Minister yang sekarang. Yeah. So saya macam okay, mungkin itu orang punya anggapan, maybe, who knows, right? But then like it's always about perjalanan dia. Kita boleh nampak Datuk Seri Anwar Ibrahim, perjalanan dia it's very rough. I mean like daripada aktivis mahasiswa and then like dia dikenakan berapa kali dan sebagainya. And during the period time dia dalam penjara pun like semua pemimpin dunia pun reach out to him, you know. Something yang I rasa itu pun point di mana Datuk Seri Anwar Ibrahim di build up dia punya karakteristik as a leader lah. Kita boleh nampak sekarang ni. Tapi nak kata if let's say Syed Saddiq punya appeal tu pun keputusannya pun macam tak memelahi dia lah. So maybe itu boleh juga jadi satu turning point untuk dia lebih faham konteks politik dan orang kata maybe humble himself a bit, mungkin. Ataupun boleh jadi otherwise, either like dia still akan terus dengan dia punya pegangan dan terus ikut cara dia. Itu I rasa benda yang kita pun tak boleh nak tahu selagi kita tak tahu macam mana keputusan appeal dia. But I rasa let's say kita tengok sejarah Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita boleh nampak yang Datuk Seri Anwar Ibrahim memang dah melalui macam-macam daripada dia ada kawan, jadi lawan, jadi kawan balik dan sebagainya. So benda-benda macam tu yang actually akan mematangkan politician, you know. I mean like whatever decision you do, there will always be consequences, betul tak? Betul. So like Syed Saddiq, I think like dia dah fikir dah pun, dia dah tahu dah the consequences yang dia akan dapat once dia join the political punya arena sekarang ni lah. And saya rasa dia pun sendiri tahu bila dia buat appeal ni apa yang mungkin terjadi. I rasa dia ada juga dia punya own stance like if let's say keputusan tak boleh belahi dia, what's next for him, it's up to him to, you know, like bagi tahu dan sebagainya. But untuk orang public macam kita, maybe like kita akan menganggap like itu satu titik turning point from him lah to become a very, if let's say lah, a better politician in the next 10 years or maybe like 20 years lagi, kan? Betul. So I think tu je kot pandangan I untuk that one.
So kita dah nak end of our podcast. So ada tak any last words nak wrap up? I rasa nak bagi kat anak muda lah. So basically, jangan takut untuk ceburi bidang politik sebab even though ada yang akan tak support dan sebagainya, if you are willing to take the risk, then go for it. Sebab kalau kita hanya berbunyi di social media dan kita hanya menjadi that kind of group yang hanya tak nak buat changes, kita tak nak involve in the changes, dan siapa lagi? Faham tak? Kita nak politik yang orang kata baru, anak muda ni stand up, tapi kita tak nak involve in that process. So you need to take the risk jugalah. And I rasa sebagai perempuan kan, ni from the perspective of perempuan, kita kalau nampak arena sekarang pun wanita punya pelibatan pun agak kurang. We can see in the cabinet yang ada sekarang dan sebagainya. Dan anak muda perempuan yang aktivis pun kita tak nampak banyak sangat ada. So don't be afraid. Itu saya rasa lah. Sebab kalau once you rasa you dah passion, you tahu yang apa you nak bawa, then go for it. Even though you tahu yang akan ada backlash dan sebagainya, it's okay, just go for it. Sebab akan ada je orang yang support you no matter how in what you do lah. So anak muda jangan takut untuk berpolitik. Even though orang akan cakap berpolitik ni nampak kau macam tua lah, politik ni untuk orang tua je, kau muda lagi. Jangan. It's okay. I mean if kalau bukan you yang akan juarakan tu, siapa lagi akan represent the youth? Macam tu lah. Betul. So I think that's all from me. Alright, so nak ucapkan thank you pada Nat. Thank you so much, Priya. Sebab sudi join kita punya podcast hari Thank ni. you. So jangan lupa follow media sosial My Campus Radio. Jom berubah bersama MKR. Jumpa lagi and bye. Bye.